un vide. Qué vûde sins lèye ! Quel vide sans elle ! In vicâdje, le genre de vie. In vicâdje di ritche, un genre de vie de riche. El vikèrîye, la durée de vie. Avou l' timps, el vikèrîye èst pus fôrte. Avec le temps, la durée de vie est plus longue. Dèl fôrce, de la vigueur. Il a co dèl fôrce, il a encore de la vigueur. Du vinaigre, du vinaigre. Dj'é mètu du vinaigre dins l' salâde. J'ai mis du vinaigre dans la salade. Ène vintinne, une vingtaine. Dj'é bagué ène vintinne di côps. J'ai déménagé une vingtaine de fois. In visâdje, un visage. Ès' visâdje èst tout nwâr. Son visage est tout noir. Ène vwès, une voix. Dj'ètind s' vwès au posse. J'entends sa voix à la radio. In coureû, un volage. C'è-st-ène coureûse. C'est une femme volage. Ène pouy'rîye, une volaille. Lauvau, i gn-a dèl pouy'rîye. Là-bas, il y a de la volaille.